Mông anai alum bơni ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê mơguah anai dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tlaih čun. Hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ñu rŭng kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Lŏm ta ta ƀuh ñu ngă adră ñu kiăng ană ƀuôn sang ta anăm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp. Tui kơ ƀuh anai dơi ah, kơ tơlơi anai lĕ ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo lăng ôh. Kơ tơlơi ta pơhiăp anai. Samơ̆ ta ƀuh klă anai Cộng sản Việt Nam ƀing ñu ta mơ̆ lăng ta hiăp lu. Yua hơget lĕ, ñu lăng tơlơi ta hiăp anai kah, ñu thâo găn hĭ ană ƀuôn sang. Tơdah ñu ƀu lăng ôh tơlơi ta pơhiăp anai ñu ƀu thâo găn ană ƀuôn sang ôh. Yua anŭn yơh tơlơi anai jing tơlơi pơhiăp mơi anai lĕ jing yôm jing. Ta lăng ta hiăp mơsĕ tui kâo hăng ih hăng ană ƀuôn sang ta. Ta hiăp pơkơjăp, anăm hmư̆ hiăp ñu ngă sat anai yơh. Anăm hmư̆ hiăp ñu sua lŏn čar. Leh tŭ juă ană ƀuôn sang ta ôh, brơi ta thâo răng, ană ƀuôn sang ta răng. Samơ̆ ta ƀu thâo ta ñu lăng tơlơi pơhiăp ta anai yôm biă mă hloh pơphao. Yua anŭn tui ih ƀuh ră anai yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă ih tơlơi pơhiăp tui ayŏng adơi ta anai. Ñit ñu kơring ih kah kơring ih yơh, ñu hiăp ta anăm hmư̆ hiăp mă ju. Yua hơget ñu huĭ kơ ih. Tui ih anai kâo pơpă yơh. Tui ih anai lĕ hrăm ar ƀu thâo ih. Tui kâo mơsĕ mơ̆n. Pơdrŏng sah arăng, tơlơi rơgơi kơnong kơnăk thâo hmâo, tơlơi pơphao thâo hmâo. Yua hơget ñu huĭ tơlơi pơhiăp ih tui ih ƀuh tui. Anai kâo bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, anŭn tui ayŏng adơi mơi pơdŏng nanao, rĭm hrơi rĭm mông ayŏng adơi. Pơdŏng pơhiăp anai, ƀu djơ̆ lĕ pơdŏng pơhiăp kơ ană plơi pla anai ƀuôn sang ta. Leh anŭn pơnŏ mơi pơdŏng anai čang kơ ƀuôn sang ta hmư̆, čang kơ ƀuôn sang ta djă kơjăp. Pơdŏng anŭn pơhiăp anai lĕ yua kơ Yuan klin anai plah mă lŏn hmai djuh ta, kơtư̆ juă ta. Čăm piêng ta, krư̆ kơđăl ta. Yua lĕ sa čô ƀing đaŏ ñu krư̆. Hĭ anai ƀing ngă hmua ăt krư̆ mơ̆n, ƀing đĭ dih ăt krư̆ mơ̆n, ƀing đĭ dih pơklŏng lĕ ăt čăm piêng mơ̆n. Yuan klin anai ngă kơ ƀuôn sang ayŏng adơi ta. Anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ. Ƀing ƀuôn sang ta ƀu thâo lĕ, leh anai, anai run đaŏ anŭn anai, arăng čăm, arăng piêng, arăng krư̆ anŭn anai. Anŭn ƀuôn sang ta lĕ hă. Pơ hĭ anai dơ̆ng ƀuôn sang ayŏng adơi. Hlâo lĕ lĕ kơ mơi đaŏ. Pơ hĭ anai tơlơi ngă hmua krư̆ mơ̆n, đĭ dih mă mơ̆n. Yua kơ anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Yuan anŭn tŭ juă ta abih bang ta. Yuan anŭn tŭ juă ta pơdjai pơrai ta ƀơi anŭn. Yuan anai ñu tơmô bruă, Yuan anai, tơmô bruă abih bruă leh, abih lŏn nao leh. Anai ñu hiư̆m plư, hiư̆m plač, ană plơi pla ƀuôn sang ta. Anai tơlơi anai kâo ƀuh Yuan tăm brơi tăm dih. Leh anŭn mơ̆ng hrơi kâo hrơi mơ̆n anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ng tháng 2, ngày 6 tháng 2 kâo truh pơ Thái Lan anai. Tháng 2 ngày 2023 kâo truh. Kâo mơ̆n dơi, kâo mơdah đĭ yua kơ Yuan ngă. Anai tơlơi Yuan pơhiăp, anai tơlơi Yuan ngă. Anai kâo ƀuh tơlơi mơta kâo, anai Yuan čăm piêng krư̆ kơđăl. Kâo wơ̆t lĕ ayŏng adơi kâo ƀuôn sang kâo. Hrup anŭn mơ̆n kâo pơhiăp ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo hmư̆ pơhiăp lĕ ƀai mơthê, lĕ pơhiăp kơ lĕ kơ ƀuôn sang ta ƀai anai, ƀai dih, ƀai anŭn. Kâo brơi kơ ƀuôn sang ta gum gôp, brơi ƀuôn sang ta thâo gum djru, thâo nao čuă nao hrĕ, đăm hmư̆ Yuan pơkah anăm phe djai, lĕ anăm kah Yuan, anăm kah pha, anăm kah anăm phe djai ta. Nao prŏng nao pơrai ta, tơl pơk tơl sang ta, Yuan mă lŏn ala ta. Yuan krư̆ kơđăl ta ngă hmua mơthê, đaŏ Ơi Adai. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Anai mơ̆ yua kơ anai, kâo ƀuh ñu dŏ ngă kơ ană plơi pla ƀuôn sang kâo ñu lĕ ƀu plơi kơ dih ƀu kah. Ƀuôn Hiu, ƀuôn Ê, ƀuôn Du, ƀuôn Lăng. Tring kâo ƀuôn Nu, ƀuôn Tuat, anŭn kơ tring kâo kơ wer kơ jĕ tơnăn yơh. Anai ñu lĕ anai, anŭn phat dŏng tơ gah ƀuôn Nu ñu lĕ đăm hmư̆ sar anŭn ôh, sar anŭn ƀlŏr. Dah kâo ƀlŏr anŭn, kâo mă lŏn Hà Nội ñu. Kâo tơmô mă Yuan, mă lŏn Hà Nội Yuan ôh. Yuan mă lŏn ala ta. Yuan mă krư̆ ta, Yuan mă čăm mă piêng ta. Yuan kah ană phe djai ta. Nao tơl pơk sang ta, đăm brơi jơnum sang anai, đăm brơi nao čuă pơ dih. Đăm nao pơ anai, nao pơ dih, nao pơ anai pơ dih lĕ čang thông báo pơ ñu. Ñu nao rŭ mơdơ̆ng ta phat dŏng ta ih. Anai ñu lĕ kâo ƀlŏr ñu lĕ. Anai ñu lĕ anai dơ̆ng lĕ kơ ƀuôn sang ayŏng adơi ñu lĕ. Yua mă ču thâo hră. Anŭn ñu lĕ. Pơ kơ anai ñu tơña thâo hră. Ƀu ƀai đưm ñu ƀu thâo. Anŭn kâo lĕ. Yua hĭ anai kâo tơña kâo lĕ mă ču thâo hră. Kâo ƀu thâo, ƀu thâo mơ̆ hrăm hră, samơ̆ kâo bình luận thâo, kâo nhắn tin thâo ayŏng adơi. Anŭn ñu lĕ kâo lĕ thâo mơ̆ hrăm hră lĕ. Sĭ ngă prŏng, ngă mthưr, ngă thâo ñu lĕ. Đăm hmư̆ ƀuôn sang, đăm hmư̆ anŭn ôh, mă ču ôh, phat dŏng ƀu nu. Anai mơ̆ ñu ê. Nah, ŏng anai mơ̆ ê lĕ. Tơm ta lĕ, tơlơi ƀuh hră anai, tơlơi ƀu čang yua kơ ta ƀu hrăm. Hrăm thâo mơ̆, kâo thâo mơ̆, ñu thâo abih mơ̆n lah. Số điện thoại arăng ha sa dua kâo ăt thâo mơ̆n lah. Thâo abih yơh, số hlơi kâo ƀu thâo. Anai tơlơi ñu lĕ, hiu pơmơtah ƀôn lĕ. Ñu ba hiu ngŏk, hiu ƀơ̆k kơ ƀôn sang kơ hiu. Anai ba ngŏk, ba ngŏk, ba hra, ba kăn sin, ba el mă. Anŭn brơi đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anŭn, đaŏ lĕ dih, mơta yơh, hiư̆m plư ƀôn sang. Lĕ anŭn plư ayŏng adơi đa lĕ, đaŏ lĕ anai lĕ mơi brơi, lĕ hơnăl anai mơi ngă yang, ngă lĕ hlâo. Anŭn čuh rơmô hlâo yơh. Mơi ngă hlâo mơta ngă anai hlâo tŭ mơ̆. Ta mơi lĕ plư ayŏng adơi ƀôn sang dih. Đa ƀing ơi, đa ƀing ayŏng, đa ƀing adơi, đa ƀôn sang ta lui. Ñu lĕ anai mơ̆ kơ ƀôn mơnap Ơi Adai lĕ đaŏ lĕ anai lĕ dih dơ̆ng lĕ. Tơ hơi đaŏ, hơi đaŏ lĕ. Hơi mơ̆ đaŏ ƀu tơm plư mơ̆ kơ. Ƀing pơđaŏ tơ yơh hăm ček. Anai yơh hăm ček ayŏng adơi kơ lĕ, ƀôn sang kơ lĕ. Anai ñu laĭ anai đăm hmư̆ ih anŭn, ñu laĭ ƀôn ih dơ̆ng. Kơ ƀôn ih, ƀôn čô, ƀôn du mơ̆n, ƀôn lăng mơ̆n. Mơ̆, laĭ phát động ƀôn nu kơ anŭn. Anai ñu laĭ đăm hmư̆ kơ sar anŭn dơ̆ng ôh, sar anŭn ƀlŏr, anŭn, ta dŏ mơ̆ anai anŭn, hơ, anŭn đaŏ lĕ anŭn tŏ anai wĕ, lĕ anŭn arăng brơi anai wĕ. Mơak bĕ. Yua nao kơ mơak tơ kơ anŭn. Anŭn yơh. Mơ̆ huĭ dơ̆ng kơ Ơi Adai dơ̆ng. Nao kơ mơak anai huĭ kơ công an tơ kơ anŭn. Tơ lĕ huĭ đaŏ Ơi Adai dơ̆ng. Ta đaŏ Ơi Adai anŭn, ta kơnang kơ Ơi Adai yơh. Anŭn yơh. Lĕ kơ Ơi Adai yơh. Ơi Adai kơ pô hrih lŏn ala băm jing. Đơ dram gơnam anŭn ƀơi lŏn ala anai. Wơ̆t mơnuih mơnam. Anŭn yơh. Kăn arăng čem hlom nong. Čư̆ seng kreng pơtao. Anai lĕ công an ñu plư ta, anai ñu plư anŭn. Ñu plư ta pơlĕ mơ̆n anŭn dia ñu čơ̆ng đôh anai pơ ta. Anŭn bruă ñu mơ̆ anŭn hăng arăng. Anŭn arăng yua kơ ƀơi čar ta lĕ ngiao lĕ, arăng pơmŭt ñu danh sách đen lĕ. Ñu lĕ tơlơi soh lĕ. Anai ñu plư ƀôn sang ta ñu čang lĕ hrăm hăng ñu. Anŭn ñu đôh ƀơi anăp plơi pla ta ƀôn sang ta anŭn. Brơi mŭt lĕ đaŏ ñu brơi lĕ, ñu kĕ pin anŭn. Hơdui pin ƀơi ñu lĕ anŭn. Anai lông tơlăm, anai ƀôn sang ta đa lĕ nao lĕ anai anŭn đôč tui ñu anŭn. Anai Yang Yêsu ñu anai, lu pô eo anŭn kâo samơ̆ ƀĕ mơ̆ pô tlaih, ƀĕ mơ̆ pô đuaĭ rai pơ kâo. Ƀĕ kơ pơ hŏk kơ anŏ lŏn prŏng tui anŭn. Anai anŏ lŏn prŏng anai ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n plơi anai. Pô tơlơi lĕ ngă, pô anŭn kơdâo anai, pô anŭn kơdâo anai yơh. Tơdang kâo hmư̆ arăng đŏk hră hiăp, kâo tơdang anŏ arăng pơdah phim mơ̆. Lĕ anŭn hră hiăp, lĕ kâo ƀu thâo đơi ayŏng adơi ƀôn sang. Pô arăng pơdah phim. Yang Yêsu đing anai, yang sat đing anai. Yang sat lĕ ta plŏk plŏk, plŏk plŏk tơi nao, yang sat. Pô sui sui 10 čô anŭn, ha čô, ƀu anŭn Yang Yêsu kơ. Ƀu hmâo mơnuih nao đơi. Ƀu hmâo mơnuih nao đơi. 20 čô, 30 čô. Dua čô, ƀu hmâo lĕ Yang Yêsu kơ dih. Anai ăt mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi. Mơ̆ gơ̆m thâo nao. Anai kơ ñu huĭ. Huĭ anŭn, yua kơ ta lĕ, pơđăm brơi mơ̆ Yuan anŭn, Yuan nao mrâo anai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo mă ču kơ sar anŭn anai. Kâo mơ̆ thâo wĭt kơ ană ƀơi gah Treng kơ dih. Krong Pa dih. Wơ̆t gah Yuan Pa dih. Wơ̆t gah Phú Yên dih. Wơ̆t pơ xã Đăk Bang dih. Mơ̆, đăm mơ̆ Yuan anŭn. Ta mơ̆ đưm đă ră hlâo dih, tơ mơ̆ Yuan anŭn pơ ta anŭn, ta hơdip mơak ih. Čuă ƀôn anai, ngui ƀôn dih. Tơ mơ̆ ôn nô djai, tơ ôn nô ta čuh ƀơ̆ng, ta pŭm phe ih. Ta sang ta pŭm plơi ta. Ta mơ̆ hing ayŏng adơi mơ̆ anai ta čut ih, čut ƀơi gih tring ih. Anai tơ mơ̆ ayŏng adơi, mơ̆ dŏ tơ Yuan nao anai. Yuan nao anai lĕ, ngă sĭ hĭ ƀăng kĭ. Ngă sĭ mlĕ kĭ dơ̆ng, ƀăng kĭ yơh. Ƀăng kĭ yơh ayŏng adơi. Ƀăng lăng tơ yơh ayŏng adơi. Mơ̆ prăk kơ brơi mơnơ̆ng anŭn ƀơ̆ng. Tơ ƀuh Yuan ngă pơmơnuih pĕ abih ta, pơlăm abih ta. Tơlơi khăp tơ mơ̆ ta? Jing tơ mơ̆ tơlơi khăp tơ. Ƀu gum djru tơ̆ng ăt mơsĕ mơ̆ gum djru. Kơpah prăk kơ nao. Lĕ eo gum djru anai ngă soh yơh đưm lŏ tơ mơ̆ tơ̆ng ta. Đưm lŏ ta kơ kring mơi lĕ añăm. Añăm lah. Tơ mơ̆ tơ̆ng ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơ̆ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơ̆ plôm, ƀơ̆ng plôm, ta mơ̆ ta. Yuan ñu lĕ anai, Yuan pah pai lĕ. Yuan ñu lĕ ngă anŭn ta kah thâo kỹ thuật, kế hoạch lĕ pui ƀơ̆ng ñu lĕ. Lah. Biar. Dah pui mơnŭ ayŏng adơi ta pơthâo đưm. Hơnai ih lăng pơkŏl ŏng mô̆ anai, pơtô ŏng mô̆. Hlơi hmâo thiệp kah thâo khĭn nao. Ƀu hmâo thiệp khĭn nao ta. Khĭn nao tơ̆ng ta. Ƀu huĭ abih yơh. Ƀai anŭn lah, dua mơ̆. Rơngot lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pô kâo lĕ, dua tlâo tơ̆ng. Pô tŭ ŏng mô̆ ăt mơsĕ mơ̆ ayŏng lĕ anŭn. Pô đưm đă ră hlâo ta tŭ ƀơi Yuan dih tơ, mơak tơ. Ta tŭ ƀơi anŏ Sơn Nguyên dih tơ, ƀơi nhà hàng dih tơ. Ta čuh mă pơnŭ ta, djă mă kông ta, eo mă ayŏng adơi gŏp anai tơpul ta, pơthâo sang anŏ ta. Dua gah sang anŏ. Dua gah hăng kơnung djuai. Anŭn pơsit ŏng mô̆ ƀơi anai ngă hiam klă. Anai tơ mơ̆, anai 50 triệu, 100 triệu, đŏk tlă anai ƀơi Yuan. Anai mơi nhà hàng dơ̆ng anai, mơi rap ra dơ̆ng anai, mơi anŭn đing đoàn nhạc anai, dàn nhạc đoàn nhạc dơ̆ng lah. Ĕp lăk anai. Yuan song pơtih pơtŭt, ta biă đa dŏ mơ̆ng hlŭn abih. Lah, đa ƀu hmâo prăk anai wai anai ưng anai kơ ƀu dơ̆ng anai hơ. Mơ̆ anai wai 100 triệu anŭn, ƀu hmâo prăk tla ƀu đôč thun tui anŭn, 200 triệu anŭn tĭng anŭn. Tĭng tui anŭn. Anŭn lah ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anai mơ̆ kơ lĕ anai lĕ mơ̆ kơ soh. Đa ƀing dŏ tui Yuan, đa ƀing ngă kơnuă Yuan anŭn. Anai ƀôn sang kơ lĕ. Mơta hrĕ. Brơi ih răng mă ču hŏ kơ lĕ. Anai lu yơh yang sat, wơ̆t ƀôn sang ta yơh anai. Yuan hrup hăng Jrai, Jrai hrup hăng Yuan yơh. Anai pơkrao ayŏng adơi, pơngă tơ kơnar hrup hăng Yuan lah yơh anai. Pơkrao čơngă kơ ta lah, ñu lĕ. Čang hrĕ mă kơ mơtam yơh ñu lĕ. Anŭn, dŏ kơ ta pơgăm hŏ, anŭn. Dŏ kơ ta pă kơ mơnao ayŏng adơi ƀôn sang. Rĭm hrơi mơ̆n, mơ̆n thơ rơneo, mơ̆n teh rơneo, yơh pơƀuh tih. Ñu mă ta hmâo mơ̆n tih, ñu mă mơ̆ng kơthŭng, hmâo mơ̆n. Mă mơ̆ng kơthŭng. Kơthŭng. Mă mơ̆ng rup mơ̆ng hiăp anai, hmâo ñu mă. Kơ ñu mă mơi anai, tơlơi ñu mă mơi anai, ñu mă Liên Hợp Quốc anŭn. Yua kơ anai yang mơ̆ kơ dŏ pơ adih lĕ. Kâo ƀuh abih Yuan ngă kơ ană čơreh bĕ, ană Dêga ta. Ƀing thâo ngă bác sĩ kơ anŭn, ih khua kơ lah. Ih khua kơ lah, dua mă kơ mă yui kơ ih luă. Ih lăn luă kơ anŭn. Kơ lĕ ngă, či ngă trưởng ƀu pơtŭk anai yơh. Wơ̆t Yuan mă či kơ či răm tông ji kơ. Pơtuh drah tơnăn hlâo. Anŭn ngă. Kâo thâo abih yơh. Laih anŭn ơi ngă công an anŭn, anŭn dŏng pơdjai kơ công an. Wơ̆t anŭn Jrai tơdang lĕ ngă chủ tịch xã, el xã, xã Jel Kam tơlơi. Či kơ Jrai. Mă Oanh kơ, mă Leo kơ, mă Suan kơ. Ƀuh yơh Yuan ngă. Anai lĕ yơh, yơh tơlơi ƀôn sang ta lĕ. Či kơ Yuan yơh. Tơlơi anai kơ lĕ ƀu brơi, Yuan thâo ƀu ƀơ̆ng ñu lĕ. Yơh mă Lol kơ, mă Tlol kơ lĕ. Mă Tlol ƀôn sang kơ thâo mă, pô ƀơ̆k wak mơ̆n lah. Či kơ Jrai kơ mơ̆. Jrai, ngă mă čô ƀơ̆k wak mơ̆n lĕ. Yuan či kơ Jrai mơ̆. Yua kơ tơm bruă anŭn lĕ kâo ƀuh kâo mơtiah abih. Kâo lĕ abih, tơm pơdjai ƀing đaŏ, tơm pơdjai ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀing ngă anŭn kơ ƀôn sang ta kâo brơi abih. Anŭn yơh ñu huĭ. Djăp nŏng ta, số điện thoại ñu hơi tiah lĕ. Samơ̆ anai, yua ih tui kâo pơpă dêh, tui ih lĕ, yua ih ñu mĭn ñu mă hĭ ta kơ ñu hơki anai, ñu bruă ñu kiăng ih thâo ta kơ rui. Mơ̆ng đăm dih tơm rơpô video lĕ. Tơm rơpô video lĕ lah. Tơm ñu mă, ñu mă mơi anŭn mă čăm video mơi dŏ lĕ. Ơ lah. Tơm hră mơar mă ƀĭt abih, abih, ñu mă jing kơ ta. Yơh lah. Ih kiăng mă pơdjai anŭn bruă ih. Bruă ngă lĕ bruă mơi. Yơh lah. Dah kơ pơdjai kơ ƀu kơ kơnh ƀu dah kơ. Ăt mơi lĕ mơi kiăng laih bruă mơi. Yơh lah. Mơi dŏ kơ ngă nanao, pơhiăp nanao anai yơh. Yơh, yơh. Ñu kơnơ̆ng kơnơ̆ng mơi djai hĭ pơdơi yơh. Yơh lah. Anai yơh tơ ƀôn sang ah. Anŭn dŏ ayŏng adơi kơ mơi kiăng tlaih čun tơm anŭn, hlâo pơjưh mông kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo mơnit mông mơi pơdah dơ̆ng tơlơi yơh tơlơi. Yuan anai ñu rŭng pơmă yơh, kơ tơlơi pơhiăp. Ƀôn sang Dêga ta, tui tơdeh tơ mơču, gah kring ñu dih, thâo kơ bruă. Ñu ngă, anŭn ñu huĭ pơmă yơh, ñu kiăng djăp tăt hĭ jing. Anŭn mơ̆ng anai mơčih bơni abih bang ƀôn sang khăp ih.